أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме нохчийн къам. ХӀара къамел дан лууш долу масех шо дара вай. ХӀокхунах дерг жим-жима аьллера вай, делахь кхоччуш хӀара ала ца хӀуттуш Ӏадъийнера. ХӀунда аьлча ца кхетамаш дуккха баржо хиларна, дуьхьал берш бевриг хиларна, иштта мелла Ӏадъара, делахь а дов довхе ду, девно лазор ву, вуьйр ву бохуш. Ӏадъийча а дона, ца диш ца долуш дов, тӀом хуьлу. ТӀаккха долуш дерг дӀа ца аьлча, кхетам ца хуьлу. ТӀаккха кхетам ца хилча, цунна барам баккха меттиг ца йолу. Вай аьннадерг шадерг нийса ду бохург дац вай, вайна Дала деллачунца вайна гуш дерг, вайна дарба лехарца дерг ду вай ала леринарг, иншааллахӀ. Дела шен дуьхьа хьалха а, шалха а вешан къам лардарна, болчу лааманна а, сингаттаманна а. ТӀаккха стенца лаьттина ду нохчийн къам шен цхьаъ хилла, шен дахарехь хӀара дуьне цецдохуш? Оцу тӀера вахьадолор ду-кх вай. Кхин шена дуьнен чуьра хуьлуш гӀо а доцуш, ша цхьаъ шен ницкъана тӀе а тийжаш. Дер ду нохчий шен кхетамца, шен нохчаллица. ТӀаккха и нохчалла, и кхетам хӀоттийна хьекъал долуш вай дайша, шайн мехкан кхел кхеташо йолуш. Делан а, пайхамарийн а бехкамашца, церан гурашца царна хӀоттийна къепа низам бохург ду, и барам бу иза. Цунах национализм яхъерта хӀара нохчийн къам ца дезарш. ШолгӀа цара тилийнарш, кхозлагӀа мутаӀеламашна и ду моьттуш, деша буьйлабелла юьххье бевлча, юккъе а бевлла, кхетта бевлча, тӀаккха и нацизм йоций хаьа царна. Муха а ка йолу церан вайна юкъа иштта цхьа гараш даржо, вайна дуьхьал даха. Оцу наха йийцчи нацизм, национализм юьйцур йолуш дац, хӀунда аьлча бакъо яц. Амма, ва амма, вай бохург, вай и билгалдаккхар даиманна вешан къам лардар. ХӀунда и къам Ӏин йисте хӀаллакдеш хиларна. Ӏин йисте теттина лаьтташ хиларна, кхетам дӀабаьккхина мотт дӀабаккхарехула. И кхетам дӀабаккхар бахьана долуш, шорта дакъош хилла-кх вайх. И цхьаалла, и ницкъ мостагӀаша лелийнарг хӀун ду? И дохо, вай къам дохо, и нохчалла дӀадаккха юкъара. Нохчалла ю бохург ду и ма-дарра аьлча. Цара лелийнарг юхадуьйцур дац вай, и вайна хууш ду, тайпанашкахула, вирдашкахула. Вай доькъуш, вайна юкъахь питана латтош ка ца яьллера церан. Вайна юкъа гамо йо. Вайх цхьа тайпанаш дӀакъестош къаьмнаш ду бохуш, уьш даьхна цара вайна дуьхьал. Важа тайпанаш долу кхечу къаьмнех дӀатоьхна дӀаэдина, гӀелдина цара вай. Суьйлех, гуьржех, хӀирашна юкъахь вай нохчийн тайпанаш, гаранаш ду, дӀаэдина, дӀадевлла. Иштта и вайна тӀехь беш болх бу и масийтта бӀешарахь, хӀунда хӀокху нохчийн къоман ницкъ бахьана долуш, и ницкъ стенна тӀехь бу? Цхьаалла хиларна. Цхьаалла стенца яра? Маьрша хиларна. Маршо стенца яра? Шайн эла ца хиларна, шайна тӀехь шаьш дохка. Кхеча вай лулахойн къаьмнийн санна вай дохка эла вай ца хиларна, вай хьалха олуш ду иза, юха-юха ала дезаш ду. ТӀаккха кхин къаьмнаш цара совцийна, къардина, и эла эца а оьцуш, цуьнгахула къаьмнаш охьатаьӀина цара. Нохчий шаьш маьрша хилла шайн эле а воцуш, тхо дерриш ду эле боху кхетамца. Шайн мехкан кхел йолуш, парламент. Мехкан кхеташо йолуш, суд йолуш, кхел. Маьрша нах хӀоттийна. Иштта вай лаьттина и ницкъ бу нохчаллица берг. И ницкъ вай ма-аллара, Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарий а, массерий а, церан хьукмаш чохь, церан гураш чохь нисбина барам бу хӀара. Бусалба дин девзаш, дахар девлча, шайн эзар шарашкахь доккха зеделларг долуш хиллачу вай къаноша баьккхина барам бу вай къоман. Кхин арахьара вайна гӀо доций хууш. Хьалха ца хилла я хӀинца а дац. ТӀаккха и цхьа Ӏалла йохо Ленин боху оцу шайтӀано, вал-Ӏиязу биллахӀ, аьлларг эр ду вай. Подобно жидкой массе, аьлла цо. Хи санна, диканна а, вонна а цхьана агӀор долуш долу и нохчийн къам дохо хӀун дан деза вай аьлча, декъа а деза вай, орца там бацахь, кхахьпалла а даржо деза аьлла-кх цо. Вайна юкъахь. ТӀаккха цара и вай доькъуш, вайна тӀехь хӀокху бӀешерашкахь бина болх, цуьнан стом вайна тахана тӀебаьлла. Результат олу цунах. ТӀеяьлла иза, и стом бу и вай маттахь. Иштта нохчаллин цхьа Ӏалла, цуьнан кхетам бохош, вай оцуш хиларна, вай гӀелдарна, каяьлла церан, вай тахана къам дохо, декъа цхьа гараш даьккхина цара вай. Чучча дахийта, кхидолу къаьмнаш санна вовшах латийта, вай цкъа а вовшийн летта а дац, иншааллахӀ, Делан пурбанца кхул тӀаьхьа летар а дац, вовшийн чучча вай ца дахийта, вай цхьа дарбанна, леррина доӀанца деш къамел ду вай хӀара. ТӀаккха масийтта дакъош тахана цхьа декъна суьрташ ду вайна юкъахь латтош. Уьш дукха дацахь а, и дакъош шаьш шуьйра даккхий дацахь а, оцу дакъошца иштта цхьа ойланаш йолуш нах бу. ТӀаккха царна бохкабелла нах хьалхабевлла а болуш бу цхьаберш. Масала, гӀазкхашна болх беш ду вай. Доккха цхьа гар. ВорхӀе да вийна мостагӀа ву иза. Цара луш хоьцу кех соьмех Ӏехабеллий, даларна кӀелхьардовла тхо бохуш Ӏехаделлий, оцу чу кӀорге боьлхуш бу уьш тахана. ХӀокху нохчийн къоман маршонна а, кхуьнан кханенна а дуьхьал бовла гӀазкхаш тӀетоьттуш бу уьш. Делахь уьш кхетарг хир бу, уьш кхетаме са а туьйсу вай. Ах, шолгӀа кхидӀа дакъа ду Ӏарбойн цхьа секташ дохкаделла вайна юкъахь. Секташ дуй, бусалба дин корта хӀетте-ветте боцуш бу. Нохчийн къоман корта тахана дӀабаьккхина хиларе терра, мехкан кхел олург, кхеташо олург, я пачхьалкх олург. И ца хиларе терра, Ӏарбой бац тахана кхеташо, корта. Церан царна юкъахь дакъош ду, секташ ю. Цхьа цӀераш йолуш. Бусалба вежарий, хӀунда аьлча дин цхьааллий, халифат цхьааллий бохуш цхьа дакъош ду, царна тӀе ийзош, царна тӀе массо а къаьмнех нах бу цара шайна тӀе ийзош, ахчанаш луш. Ахчанаш церан шорта ду. Царна а дохкаделла вайна юкъахь иштта цхьа гар ду. И церан хӀума вайна юкъе тоьттуш. ДогӀанашара гӀазкханиг ма-теттара, церан хьашташ ду-кх уьш. Кхечу къаьмнийн хьашташ вайна юкъе тоьттуш дуй, вайна коча дохка. Церан хьашташна вай хехӀитто, вайга уьш лардайта. Нохчийн къоман бала буй цигахь буьйцуш бац. Цуьнан цхьаалла, цуьнан кхане юьйцуш яц цигахь. ТӀаккха шолгӀа, кхозлагӀа цхьа гар ду, Кавказ вовшахтоха еза вай бохуш. Кавказ вовшахтоха, нохчалла чӀогӀа гӀоьртина цхьа а къам дац Кавказехь. Массо а бӀешерашкахь Кавказ вовшахтоха гӀиртина ду-кх вай. Имамаш болуш, боцуш, баьччанашца. ХӀокху тӀаьххьарлера тӀамехь а тӀом балале, Кавказский конфедераци йина, и къаьмнаш Кавказ вовшахтоха чӀогӀа гӀиртира вай. Хабар дийцира цара, амма уьш бохкабелира, кхера а белира, юха а бевлира. Нохчаша шайна бисира шайн бала, шайн тӀом хьалха санна. Хьалха заманашкахь, дахана бӀешерашкахь хилла иштта. Даккхий хабарш дуьйций цара вайна. ГӀазкхи чу ма гӀоьртина шуьш олий вистхила бовлуш. Оцу хӀуманех кхин Ӏехадала ца деза вай. Вай вовшах кхетар ду Кавказца, нагахь санна и къаьмнаш шаьш хьала а гӀевттина, нохчий санна, тхуна лаьа маьрша хила. Тхуна лаьа Кавказ цхьаьнатоха, цара олий, вай неӀарш, дегнаш диллина ду-кх царна даиманна а. ХӀинццалц ма-хиллара, Дала мукъалахь. Амма и декхар вай ваьшна тӀе ийзо ца деза, иза тоьар ду. И декхар тӀе ийзош, вай вахьдехкина декъеш тоьар ду, вай дӀабелла мах тоьар бу. ТӀаккха деогӀу гар ду, халифат хила еза вай бохуш. Цкъа делахь, и халифат меттахӀотто декхар долуш къаьмнаш Дукха ду дуьнен чохь бусалба къаьмнаш, шайна и эшахь, нохчашна уггар тӀаьхьара а кхочуш и дакъа. Цундела и дакъа, и тоба а дӀаеза, вуьйш санна. ТӀаккха пхоьалгӀа дакъа ду Ичкери агӀо хьалаьцна. Уьш масех шиъ-кхоъ декъе декъаделла тахана. ТӀаккха царах зе деш дерг протекторат хӀотто еза аьлла, юкъадаьккхина хӀума ду хӀинца ши-кхо бутт хьалха. Хьаьнга хаьттина дина ду иза? Я шайн тобане хаьттина, шайн ДКД олучуьнга даьккха хаьттина дац боху иза. ТӀаккха иза вай маршо дӀайоккхуш хӀума ду, вай конституцица, вай бакъонца догӀуш йиш йолуш меттиг болуш хӀума а дац. ТӀаккха вай ларор дуй, даций боху, цхьаболчара боху, пачхьалкх меттахӀотто. Вукхара боху, цара шаьш цхьана тобано бохуш ду иза. Шина-кхаа дийнахь гӀазкхий дӀабахча вайга меттахӀоттур дерриге. Шаьш шайна дуьхьал къамелаш дуьйцу. И ерриге тобанаш вайна зене ю-кх. Вайна пайденна яц-кх уьш. Нохчийн къам цхьаьнатоха, нохчийн къоман ницкъ меттахӀотто, къам дендан Ӏалашо йолуш яц-кх уьш цхьа а тоба. Шай-шай тобанийн хьасташ ду-кх цара хьалдаьхнарш. Шаьш-шаьш тола лууш. Шаьш-шаьш коьрте баккха лууш. Ткъа вай элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Со вахийта бохуш верг цхьаъ коьрте ма хӀоттийталаш боху. Оцо гойтуш ду вай. И ерриге тобанаш тилар чохь ю. Уьш шайн нохчийн къоман бух тӀера дӀабевлла хиларна, вай кхетам дӀабаьккхина хиларна, къам цхьаъ хилар, къам лардар. Иштта догӀана цунах тӀаккха аьтто баьлла и гараш декъа. И гараш дан а вайна юкъахь, царах кхерам бу вай нохчийн къам чуччадолларна. Дала и ма хуьлуьйтийла вайна. АллахӀ Дала вай цу фитнах лардойла. Дала мукъ лахь и вайна юкъахь хир дац. ТӀаккха уьш ша, и фитнаш дан гӀерташ болу, и тобанаш совцо хьекъал, кхетам Дала лойла вайна, доьналла а Дала лойла вайна, Дала мукъ лахь, ницкъ хир бу вай цу тӀехь. И цамгар, и эшам дика шайна довзарна вай дайша мехкан кхелехула къам лардина, цуьнан кхетам ларбина, цуьнан цхьаалла лардина, цуьнан ницкъ ларбина, цуьнан маршо ларйина-кх и мохк ларбеш. ТӀаккха и ду вайна тахана пайде дерг, оцу тӀе дахка дезаш ду вай, оцо бен вай къам лардийр дац. Тахана мел боккха кхерам бу вайна тӀехӀоьттина, мотт дӀабовлуш бу, мотт дӀабале гӀо кхетам бу, цуьнан царна дӀабоьдуш бу. И нохчийн корта, мех, кхел олуш хилларг дӀаяккхарна бохийна бу и вай кхетам, вай къоман синкхетам, мотт ларбан беза хилар, и корта дӀабалар бахьана долуш. Хьалхара дерг ду вай къоман, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, тахана къам лардарца дерг, мотт, и цуьнан кхетам ларбар, цуьнан цхьаалла ларъяр, цуьнан вовшах долу шайн догӀана декхар лардар. ТӀаккха шолгӀа декхар ду вай къоман вешан маьрша пачхьалкх меттахӀоттор. Цунна тӀехь къахьегар, цунна тӀехь ойла яр, доӀа дар, цунна некъаш гечо лахар. И вай массеран декхар ду. Оцу таханлерчу дийнахь дуьнен чохь пачхьалкхо бен къам лардеш дац. И пачхьалкх йоцу къам дӀадовлуш ду. ХӀуй-пака а хуьлий, довш ду и дуьнен чохь, пана хуьлий. Дайнарш ду, оцу хьоле даьккхина вай ду, мотт догӀана кхетам вай гӀелбина хиларна, вай дукха дийцина цунах дерг. ТӀаккха дерзош ала, оцу Россин империца тахана вайга ладогӀа дезар ду цуьнан, хӀунда аьлча хьал лениг яц, гӀелйина иза Дала, шен леман тӀе вахьа хаийна, Дала вайна бале йолчуьра дӀайоккхийла, дуьнен чуьра дӀайоккхийла, хӀокху дуьненна бале яьлла йолу. ХӀунда аьлча и вай нохчийн къомаца, оцу Россин импери кӀелахь лаьттинчу къомаца цхьаьна бац нохчийн болуш болу бух. Юридически бакъонан бух вайца бина барт бу договор о мире аьлла, шина президенто куьйгаш дахьийна. Церан шайн коьртачу шахьарахь. И вай бух бу, оцу тӀе уьш догӀана бало вай декхар ду, Уьш бало долу некъаш ду дуьнен чохь долуш, вайна уьш лело хиъчахьана, каро хиъчахьана. АллахӀ Дала вайна гӀо дойла самонца, цхьааллица, ийманца, доьналлица, кхетамца Дала самадохийла вай, иштта хӀокху мархий баттахь беркат доккха долу дела. Вай доӀа дайта, хӀокху къамеле ладоьгӀча амин алийта, вай барт цхьаъ хилийта, вайна юкъара хьагӀ-гамонаш, сатемаш Дала дӀа а баьхна, Дала маьрша доккхийла нохчийн къам. СапаргӀат доккхийла кхуьнан, хӀокху масийтта бӀешарахь сингаттамехь ша латтош долу оцу мостагӀийн Ӏазапо. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.